Selamat pagi guys. Sehari tu kitai on the way ke Selangau ngabas bala ke bisi penusah. Agi jauh pejalai tu pai kari baru datai ba flyover Sibu Jaya. Ting. Yen. Beli air manis, air mineral dulu guys. Baik kita pulai ke Selangau. Uh, baik kita pulai ke Pasai Selangau. Ai manis orang tuai guys. Teruk menang. Aku pula nyadi juru kamera. Bila masa minta gaji tau. Lagi indok ni. Lagi indok. Selangau guys. Pasal selang pas pasal Selangau. Lawannya. Selangau Resort. Ba? Ben mu kete. Kenya, dapat lebih air kan. Wah. Mata enggak? Nung ngasuh sida melancong. Ai Selangau. Nyin jematan lama. Nyin jalai suba. Ya, jematan lama. 10 tahun dah nak Selangau. Ha, nyin jematan baru. Selangau ai. Wah, ngam lah tu. Selangau water. Tetu kaya. Ini baju burung nya. Oh. Kerajau. Kerajau. Malinaw lo guys. Jagung, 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 jagung. Limau, cabai. Hai. Hai. Ayo. Nak kuah? Hah? Udah ya? Mana tuai? Ngiga endur jual manuk tuai kitai ngena bas nombor 11 ngililing pasar Selangau. Dah kitai ukai ho ngempu menua ketu lah jalai kaki ja. Ooh, mayuh mabung periwak ditu. Anyin deh. Ya, yang. Bunga nemau. Ya, kita baru tetemu kendua manuk tuai. Eh, sangka kusung. Hanya ya. Manuk tuai, tapi enda nemu nemu umur iya berapa lah. Ah. Ni, Chong Hing. Nak nemu aku aku kai di tau tu aku orang Sibu. Oh. Chong Hing sangat laju ah siku baru. Oh, dia TikTok ah? Tahu, ni ni ke. Oh. Anak manuk kampung. Ha. Namanya, namanya. Cici. Cici nya. Ha? Bukan cici nya. Kokok. Cici terbai. Ya no. Tunjuk ya, tunjuk ya. Tunjuk. Tunjuk, tunjuk. Ha, tunjuk. Oh, chicken. Oh, dia makayang dia. Mayang beli tu. Ah, sempat mayang-mayang. Nyelai ah. Sorry, kamu ke bawah. Ba mata no. Okay, mupuk baru kitai agai Basai, menua Basai Selangau. Bye bye Pasar Selangau.